Isifundo kwincwadi ibhalwe ngumprofethi u-Isaya, isahluko samashumi amahlanu, ukuqalela kwisahlukwana sesine. Phantsi kwesihloko isithi intobeko yesithatha sikandikhoyo. Umhlekazi undikhoyo undazisile into emandiyithethe, ukuze ndikhuthaze abo batyhafileyo. Sasa zonke undivusa ndiphulaphule njengalowo ufundiswayo. Umhlekazi undikhoyo undivule ingqiqo. Nam ke zange ndivukelane naye, ngenene zange ndirhoxe kuye. Ndazinikezela kwabo bandibethayo, kwabo banditsalatsalayo bencothula intshebe yam, bephatha kunditshixela ebusweni bendinyelisa. Kaloku umhlekazi undikhoyo uyandisiza, ngoko ke andiyi kuhlaselwa. Ndikulungele ukunyamezela. Ewe, andisayi kudana. uThixo ondithethelelayo ukufuphi kum, yena wosuka andigwelele. Ngubani ke ongade andimangalele? Makeze kaloku siye enkundleni, makachaze izityholo andibeka zona. Mna ndithethelelwa ngumhlekazi undikhoyo. Ngubani na ke onakho ukundigweba? Liveni ilizwi lenkosi. Isifundo sesibini sifumana kwincwadana yabaseFilipi, isahluko sesibini, ukuqala isahlukwana sesihlanu. Yibani nale ngcinga kuni wayenayo kuye uKristu Yesu. Yena wathi esekumeni kukaThixo akathi ukulingana kwakhe okunoThixo kulixhoba. Usuke wazihluba, wathabatha ubume bomkhonzi, enziwe wafana nabantu. Wathi ngemo efunyenwe enjengomntu, wazithoba, waba ngolulamileyo, wada wesa ekufeni, ukufa ke kwasemnqamlezweni. Kungoko athe uThixo wamphakamisa kakhulu, wamnika igama elingaphezu onke amagama, ukuze ngegama likaYesu onke amadolo agobe, awabasemazulwini nawabasemhlabeni nawabaphantsi komhlaba. Zithi zonke iilwimi zixele ukuba uYesu Kristu uyinkosi, kuze kuzukiswe uThixo uyise. Liveni ilizwi lenkosi. Phulaphulani indaba ezilungileyo zivakaliswa nguMarko ongcwele.
Isahluko leshumi nesihlanu siqalela kwisahlukwana sokuqala. Bathi kwaoko kwakusa ababingeleli abakhulu benza ibhunga ndawonye namadoda amakhulu nababhali nenhlanganiso yamatyala iphelele. Bambopha uYesu emkanaye bamnikela kuPilato. uPilato wambuza esithi, unguyena ukumkani wamaYuda? Waphendula ke yena wathi kuye, nawe utsho. Baye bemmangelela ke ngeendawo ezininzi ababingeleli abakhulu. Wabuya ke uPilato wambuza esithi, akuphenduli nentona? Khangela ukuba zininzi kwazo iindawo abazingqina ngawe. Noko ke uYesu akabanga saphendula nto yena, ngokukude amangaliswe uPilato. Ke kaloku imithandeleko ngemithendeleko ebeqhele bakhululela umbanjwa abemnye asukuba bemcela. Kwaye kukho ke ebekuthiwa nguBarabhasi ebotshwe ndawonye nabanye abenzi besaqunge ababulalayo nokubulala esaqongeni apho. Saqangaza isihlwele, saqala ukucela ukuba enze ngoko ebehlala esenza ngako kubo. Waphendula ke uPilato esithi, nithanda ukuba ndinikhulele ukumkani wamaYuda na? Kuba ebesazi ukuba ababingeleli abakhulu abo bamnikele ngomona. Ke bona ababingeleli abakhulu bayixhokonxa indimbane ukuba icele ukuba kanye abakhululele uBarabhasi. Wabuya waphendula kuPilato wathi kubo, ningamenzani nangoko lowo nithi ukumkani wamaYuda? Babuya ke baqangaza bathi, mbethelele emnqamlezweni. Wathi ke uPilato kubo, kuba enze bubi bunina. Kwaba kukhona ke bancamisayo kumqangaza esithi, mbethelele emnqamlezweni. Ke kaloku uPilato kungokunga angasithomalalisa isihlwele, wabakhululela uBarabhasi. Emtyakatyile ke uYesu wamnikela kubo bambethelele emnqamlezweni. Athi amasoldathi amrholela phakathi kwentendelezo, oko kukuthi endlwini yerhuluneli. Alibizele ndawonye ibutho lawo liphela, amambathise ngebomvu oluke isithsaba sameva, amthi jize ngaso. Aqala ukumbulisa athi, kumkani wamaYuda. Ayembetha entloko ngengxongolo, ayemtshicela, ayeguqa ngamadolo, aqubude kuye. Athi akuba edlale ngaye, amhluba ebomvu, amambathisa kwa ezakhe iingubo, amrholela phandle ukuze ambethelele emnqamlezweni. Anyanzela umhambi othile uSimoni waseKirene evela ephandleni, lowo nguyise kaAlesandire noRufo, ukuba awuthwale umnqamlezo wakhe. Amzisa endaweni yeGolgotha, oko kukuthi ngentetho evakalayo yindawo yokhakhayi. Ayemnika iwayini enemore ukuba ayisele, kodwa akayamkelanga. Athi akumbethelela emnqamlezweni, abelana neengubo zakhe, esenza amaqashiso ngazo, ukuze uthile athabathe ethile. Ke kaloku laye ililixa lesithathu abambethelela ngalo emnqamlezweni. Waye umbhalo wetyala lakhe ubhalwe ngaphezulu kwathiwa, ukumkani wamaYuda.
kwaye kubethelelwe naye eminqamlezweni izihange zizibini, esinye ngasekunene, esinye ngasekhohlo kwakhe. Sazaliseka ke oko isibhalo sithi wabalelwa kwabachasene nomthetho. Baye abadlulayo bemnyelisa behlunguzela iintloko zabo besithi, "Uha, wena uchitha itempile uyakhe ngeentsuku ezintathu, zisindise uhle emnqamlezweni." Ngokunjalo nababingeleli abakhulu bedlala ngaye phakathi kwabo benababhali babesithi, "Abanye wabasindisa, yena ngokwakhe akanakuzisindisa." UKristu ukumkani wakwaSirayeli makehle kaloku nje emnqamlezweni ukuze sibone sikholwe. Baye nabo babebethelelwe eminqamlezweni kunye naye bemngcikiva. Ke kaloku lakuba lilixa lesithandathu kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba kwada kwalilixa lesithoba. Ngalo ilixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, "Eloyi, Eloyi, lama sabakathani," oko kukuthi ngentetho evakalayo, Thixo wam, undishiyeleni na?" Inxenye yabebemi khona yakuva yathi, "Yabonani, ubiza uEliya." Wagidima ke omnye wazalisa imfuxa ngevinika, wayifaka engcongolweni, wamseza esithi, "Khanenze kuhle, khe sibone ukuba uEliya woza kumthula na." Wathi ke uYesu ekhuphe izwi elikhulu, waphuma umphefumlo. Lathi ikhuselo lengcwele lakrazuka kubini, lithabathela phezulu lada lesa phantsi. Ebonile ke umthethelikhulu obemi malunga naye ukuba wenje njalo ukudanduluka, waphuma umphefumlo, uthe, "Inyaniso, lo mntu ube ngunyana kaThixo." Ivangeli kaKristu le. Kuba ndinibiza one by one, kodwa kongamaxesha malithi ndibulisa nonke ngegama elihle lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Asenjenjika lo xa sabanjwana nobantwana ngosaqhawula. Ngokukhawuleza namhlanje silapha kwi-Palm Sunday, cawa ke siyaziyo nendala kakhulu kumasiko enkolo, cawa yamahlanga. Siphuma kuLent, ixesha lenzima, xa sonke besisentlango kunye nenkosi yethu uYesu Kristu. Saza ke sifikelela ngoku siya kancinci kuvuthondaba njengoba siqala kule cawa yamahlanga. Niyaziwa ngokuba yicawa yentlungu, Passion Sunday. Siza kungena kwi-Holy Week, nayo yaziwa ngokuba yiveki yentlungu, Passion Week. Siza ke uThixo ngomvuyo, ngombulelo, ngombongo, ngoba bebesebetshilo abantu bakaThixo ukuthetha phaya ngaphambili kokuba khange siyifumane unyaka ophelileyo. Kuyabonakala into yokuba izinto akunyanzelekanga uba zihambe ngale ndlela sesiziplane ngayo thina. Iyakwazi usuka zijike izinto zihambe ngendlela engapha kwamandla ethu.
Kungoko ke simbulela uThixo ngokusipha le Palm Sunday ka-2021 sawuze siyibalise eka-2020 ukuba sayihalela sayincama zange siyifumane. Kodwa ke loo nto ishuma ingashiyi nzondo okanye inhlungu ngaphakathi kwethu, kodwa ibe ngamava, siyibalele kumava ethu kule ndlela yokholo sihambayo. Okokuba kuthe kanti kuyenzeka into yoba abantu bangayifumani iPasika beyifuna. Ezi zinto zikhona ziyakwazi ukuba zenzeke. Ngamazwi ke kaJohn namhlanje abeshunyayelwe phaya ehlanganeni kwethu. uYohane kule vangeli yakhe chapter 12 nebifundiwe ngokuyapho sihlangene khona usinika lo mfanekiso kaYesu njengoba silazi bali lokuba engena eYerusalem njengokumkani ekhwele iesili ejulelwa amahlamvu ngabantu ababemjulele bemnika imbeko bekhwaza besithi hosana makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. uYohane yena usinika isamari yayo yonke lento, usinika isamari yokungena kukaYesu eJerusalem. Xa sithelekisa nezinye ivangeli uMateyu, uLuka noMarko ongcwele, bona bayayityatyadula benika i-details zezinto zonke ezazisenzeka njengokuba uYesu wathumela abafundi ukuba bayokhulula iesili ze bathi liyafuneka enkosini, beza nalo wakhwela phezu kwalo. uYohane yena eyakhe injongo kakhulu ukuphuhlisa nangaphezu kwe-details, ukuphuhlisa okokuba uYesu yinkosi, nokuba uYesu ngukumkani, nokuba uYesu uye unyana kaThixo. Engafuthi nabantu abafundayo ngezi zinto bangaqonda okokuba uYesu uzezi zinto ndizichazileyo ngasentla, uyinkosi, ungumkani, ungunyana kaThixo, kwaye futhi engumsindisi ekufuneka okokuba bamamkele nabo ezimpilweni zabo ukuze awusebenze lo msebenzi. Yena ke uYohane usixelela nje ukuba yayingabantu ababehlangene eJerusalem aba beze ePasikeni, bathi bakumbona baxhuzula amasebe bawajula endleleni apho uYesu wayeza uhamba khona, bekhwaza besithi hosana enyangweni kulowo uzayo egameni lenkosi, amen. Ithi ke kule nguqulelo intsha kule ndawo kahosana ithi yona camagu. Uthani camagu kaloku? Natsho kaloku abantu singabantu kodwa camagu bayalandela nabantu nabo bathi camagu. Itsho kule nguqulelo intsha ungayijonga babe sithi abantu camagu. Izisa kanye kwintetho yethu singabantu yokubonisa imbeko nenhlonipho nokuba ke makube njalo. Kwakhona uYesu into endiyithandayo apha kuye besenza yonke lento bayenzayo aba bantu, bejula lamahlamvu besenza yonke lembeko bamenzela yona, kodwa akazange awulahle umxholo okanye injongo yokuza kwakhe ehlabathini. Kangayilahle ifocus yakhe yokuba uze apha ehlabathini ukuze asindise uluntu, afeze injongo kaThixo yokusindisa uluntu. Ngoba engena nje eJerusalem uyayazi into yokuba eyona nto eze kuyo apha nangaphandle kwembeko le ayinikwayo, eyona nto eze kuyo apha kuba makazokufa, anikelwa ngamadoda amakhulu, afe emnqamlezweni, ezawubuya avuke ngokwesithembiso.
ibonise loo nto okokuba wayengengumuntu nje ofana nam onokuthi xa esenzelwa imbeko asuke abe taken away, asuke alibale nale nto ebezowuyenza, alibale zezimbeko zokufunulwa esandlalelwa amahlamvu nengubo, ade ayilibale injongo kaThixo yokusindisa uluntu. Singake nathi sonke njengoYesu, umuntu akangeyilibali into azele yona apha ehlabathini. Ungayilibali ipurpose okanye ivision okanye imission kaThixo ngobukho bakho apha ehlabathini. Zizawuvela zonke imbeko, zonke izinto, kodwa umuntu angahlala efocused ngamaxesha onke, angamislidwa, alahlekiswe zizinto ezingenamsebenzi adibana nazo apha ehlabathini, zide zimenza libale eyona nto abeyizele apha ehlabathini, le ayityhilelweyo okanye kufuneka ayicele ukuba uThixo amtyhilele mihla yonke ukuba ndikholwa ntoni kweli hlabathi Thixo. Kuyafana nokuba nento esiyizele apha ecaweni ukuba singayilibali, sihlale sikhumbula ukuba yintoni kanene le ibindisuse kwam yandizisa ecaweni, bendizowuthini apha ecaweni, ngoba zikhona izinto mhlawumbi odibana nazo apha enkonzweni zikwenza uba mawude umke nomrhiba ulibale ukuba ibiyintoni kanene bendisuse kwam. NjengoYesu wayezazi ukuba uzawufa eJerusalem, futhi akaboyikanga ukufa emkeni ezimbeko azifumeneyo. uYesu ke ungena eJerusalem xa ndidlula njengokumkani. Nakhumbula kwixesha elidlulileyo ukuba ke ndamention ukuba le vangeli kaYohane yivangeli ezele zii-signs nee-symbols okanye imiqondiso okanye ii-signs ziyazazi igcwele zii-signs nemiqondiso, njengokuba ii-gospels ezi nazo zizele njengeBhayibhile mhlawumbi ngokubanzi izele yimizekeliso okanye ii-parables, apho kuzanywa okokuba le nto siyibonayo sigqithiselwe ngapha kwayo, sibone into enkulu engaphaya mhlawumbi engenawuchazeka ngokwelwimi lwabantu. Sibona uYesu engena eJerusalem njengokumkani. Sibona iJerusalem esisakhiwo kangangoba side siyiphule ukuba siyakulangazelela wena Jerusalem. Mayibongwe Inkosi. Kodwa eyona Jerusalem esingisele kuyo apha is the spiritual Jerusalem, nothi leya yakhiweyo ngaphaya ephesheya, abantu bakwazi ukuba bakhwele babheke eJerusalem kuba befuna ukuyobona ezi ndawo inkosi yethu uYesu wayehamba kuzo. Kodwa eyona Jerusalem alindeleke ukuba makangene kuyo uYesu yile izinhliziyo zethu, yile ibubomi bethu, ekufuneka ukuba avulelwe iingcango zobomi bethu, avulelwe iinhliziyo zethu ukuze angene kuzo, angene njengenkosi, angene njengokumkani, angene futhi angangeni nje kodwa angene alawule, anikwe indawo yakhe emfaneleyo yokuba athabathe ulawulo lwakhe. Ukungena kwakhe uYesu kwezi Jerusalem esizizo, this time ayinguye ozakufa afele ezinhliziyweni zethu, kodwa kufuneka uba athawungena kufe mna, ndife kwinto endiyiyo okanye
kwimeko endala, ubomi obudala, the old nature, okanye the sinful nature. Ngoba uYesu uzawufika adilishane nalanto eyafakwayo emyezweni kubantu bokuqala ifakwa nguSathana, the sinful nature, lanto ithi ihleli nje ibe ifuna ukona. Uthi noba sowungafuni ukona kuba yona yakhelekile apha empilweni yomntu. Athi ke uPawulos ndithi sendifuna ukwenza okulungileyo ndiske ndibone sendisenza okubi, ngoba andizithandeli yile nto ingaphakathi kwam le indenzisayo, the old nature okanye the old man okanye the sinful nature. Yile azawuthi ke uYesu awungena kwezi Jerusalem ezinhliziyo zethu afike adale ubomi obutsha, ayibulale ife laa tyhefu yasemyezweni. Sitsho ke ngoku sifane nale nto uPawulos ayithethayo kwisifundo sesibini sanamhlanje. Athi ke njengoko nimanywe noKristu, ngoba ucaca into yokuba akasoze umntu azenzele le nto, ngoba inzima ukuyenza ngokwemeko endala okanye ngokwemeko yenyama. Sawungena ecaweni simane siphuma, kungabikho lutshintsho olwenzekayo. Kodwa xa inguYesu engenile eJerusalem eyinhliziyo yam ekubomi bam, athi take control, alawule ndife mna, laa nto ithethwe nguYesu izawuzenzekela phaa nguPawulos phaa kwi-Ephesians chapter 2, oba njengoko nimanywe noKristu. Ngoba kuyacaba uthetha apha uPawulos nabantu asele bemanyiwe noKristu, asele bengamaKristu already, njengoko nimanywe noKristu. Akayithandabuzi le nto uba njengoko nizawumanywa noKristu okanye into eseza kwenzeka, kodwa yinto lena eseyenzekile. Njengoko ke nimanywe noKristu, uverse 5, noYesu Kristu, izimvo zenu mazifane nezakhe. Ngoba xa engenile kule Jerusalem uzawufika izimvo zethu ezizezethu zenyama nezobuntu bethu nezimbo zethu afike adilishane nazo. Oke kathi xa efake endlini neempuku izawufika idilishane neempuku phaya, ayikho enye into ezawuyenza. Izibethe izigqibe tu ide idle neyokugqibela, esindileyo ibaleke, ngoba idibene nalo ukwaziyo ukudisha. Awuzuyibambela ngokwakho, awuzuyileqela ngokwakho. Okwakho nje faka ikati ogqiba uvale, then ikati izenzela umsebenzi wayo. Ithi awugqiba futhi udilishana nazo yohlala phaa ngasemnyango, ilinde ngathi yenza ezawungena, ukwenzela uba ithi sangena ithi nqa, ithi sangena ithi nqa. Yile nto ke azawuyenza uYesu xa engene kwiJerusalem ezinhliziyo zethu. Uzawuthi awuzigqiba zonke ezi zimbo, athi awugqiba azohlala ngasemnyango, agade nasiphi na esinye isimbo esingathi uSathana ngasinyengeza. Ekhumbula mos la bank account leya mani ubone sokunyengezela izinto ongazifuniyo, ubone sezikhona, iya inyuka i-spiritual account zizinto ezingafanelekanga. Uthi ke xa egqibezela athi ke njengoko nimanye noKristu, izimvo zenu mazifane nezakhe. Izimvo ke zisengqondweni, zisemphefumlweni, zisebomini bomntu, ngoba uzawuzidilishana nazo ezi zizezethu okanye zizezam. Ufumanise ngokuba ii-thoughts zethu, iingcinga zethu sicinga okaKristu. Uthi sowufuna ucinga ngendlela endala, usuke uzibone sowucinga njengoYesu. Uthi uthi nqa nawe uba hayi kodwa sike ndathini, ndiba ngafuna ucinga khohlakeleyo, isisuke inkohlakala inyutralizeke, ndibone sendicinga ukulungisa. Ndithi sendifuna
ukwenza inkohlakalo okanye ububi emntwini, ndiske ndizibone sendisenza ukulunga. Ndathini na? Kanti yilaa cawa yamahlanga, ngulaa Yesu omngenileyo eJerusalem eyinhliziyo yam, wasuke ngoku wadlala nkohlakalo, wadla zonke ezaa zinto ezingafuneki, ndiske ngoku sibone sisenza okulungileyo, iingqondo zethu zilawulwa nguye. Uthi ndiske ndathini na bendikade ndicinga zonke izinto ezingakhiyo nezingangakhiyo nam, endingangakhiyo nam. Kodwa ngoku mandibe ndicinga ngawe nangophumlo olinawo. Uthe ndihleli nje bendicinga ngoYesu, kanti uthe take over ingqondo ezi, iingcinga ezi zam, ukwenzela uba mhlawumbi xa sekusenziwa enye i-prayer book isuswe laa ndawo uba sonile ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, ngoba bawube ngoku abantu bonke ukucinga kwabo sekulungisile. Isuswe into yoba ngaba ngokucinga nokuthetha, ngoba into esengqondweni yile izawuphuma ngomlomo. Azawuthi umntu ngoku ebeqhela ukuthetha impenduka, ethetha iintseketho, azibone ngoku into ephuma ngomlomo wakhe iyinto ephucukileyo, efana naleya ithethwa ngu-Isaya kwisifundo sokuqala, okoba uThixo undinike ulwimi lwabafundileyo, okoba mandithethe njengabafundileyo. Izofuna ukuthetha into engekhoyo, usuke kubone sekuphuma into elungileyo ngomlomo wakho, ngoba uzawube edilishene nale nezingqondo zethu nemilomo yethu, iyophumela ke ezenzweni zethu. Singabi satsho ngokuba sonile ngokucinga, ngokuthetha nangokwenza, ngoba izenzo zawube zilandela le nto isengqondweni, inguYesu ophilayo othe take over, atshintshe ne-character, adilishane nee-characters zethu, adilishane nee-personalities zethu esesizithanda, mhlawumbi nesezithandwa ngabantu, zintle okanye zirongo, sezamkelekile nasehlabathini. Nathi sesikholwa futhi wawuthi gqi, kwazi uba yathi gqi into kabani. Yabona ke evelile nje kuzawuthi uthi belithemba lehlabathi. Inye ke le nto kuba ngelisikati endlini ize yona izokudilishana nazo zonke ezi zinto. Asizuzenzela ngokwethu, asinamandla thina, ngoba singabantu, siphile enyameni nasegazini, sinqongiwe zizinto eziphazamisayo. Egameni likaThixo Uyise, uNyana noMoya Oyingcwele. Amen.